No te acuestes sin hablar con Jesús esta noche. Llena nuestros corazones de tu paz para que podamos ser instrumentos de reconciliación en un mundo dividido por el odio. Concede sabiduría a nuestras decisiones y paz a nuestras almas. Que nuestras palabras siempre lleven consuelo y nuestras acciones justicia. Danos la paciencia para esperar con fe los tiempos perfectos. Ayúdanos a ver a los demás con los ojos de compasión para que podamos ser instrumentos de tu amor en sus vidas. Llena nuestros corazones de gratitud y humildad, reconociendo tu bondad. Purifica nuestros pensamientos y sentimientos para que vivamos en armonía con nosotros mismos y con los demás. Enséñanos a confiar en tu plan perfecto, incluso cuando no entendemos el propósito de lo que vivimos. Para más oraciones dale me gusta, comenta amén. Gracias.